Lafason ki later i ganny servi dan bann zil elwanye i merit dan en fason planifye e soutenab, zis parey dan bann zil pros. Gouvernman Sesel, an kolaborasyon avek Fon Global pour Lanvironnman, GEF, atraver UNDP, in konmans en proze pour devlop en plan lo lafason later i ganny servi pour sak zil elwanye. Sa pou ganny propoze avek piblik pour zot komanter e kontribisyon avan finalize. Sa bann plan i fer provizyon pour devlopman lenfrastriktir, osi byen ki bann zonn proteze lo sa bann zil e dan lanmer ki antour zot. Sa, avek bi promouvwar konservasyon e asire ki sa bann biodiversite i ganny servi dan en fason soutenab. Tousala i baze lo pli gran legzersis pour planifye zestyon soutenab lekosistenm ek bann aktivite asosye avek zot konservasyon. Bann plan litilizasyon later, oubyen sa ki nou apel land use plan, i ganny fer atraver en process, oubyen en prose. Sa i vedir premye baz, se kolekte lenformasyon lo teren. La bann teknisyen ki form par en komite en pe pli gro, i kolekte tou lenformasyon posib lo kwa ki pe deza arive lo sa bann zil, tou le kat sa bann zil. Zot vizit sa bann zil, zot regard en pti pe topografi, zot regard en pti pe biodiversite sa bann zil, e apre zot interview bann dimoun, administrater, bann dimoun ki interakte zil, bann travayer, ek bann lezot dimoun ki servi zil. E avek sa bann lenformasyon, zot fer sa ki nou apel en map preliminer. Sa map preliminer ki la in pare pour nou fer piblik diskit lo la e enspekte. Sa legzersis in konplete pour group Alphonse ek Saint François, Poivre, Desroches ek Farquhar, bann zil ki administre par Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC. IDC i en konpannyen parastatal ki apartyen 100% a gouvernman Sesel. An dot mo, i apartyen a pep Seselwa. E i en konpannyen ki'n ganny kree avek bi pour manage e zer bann zil elwanye nou pei e osi Silhouette ki tonm dan group zil pros. Nou misyon i pour asire ki annan devlopman sosyo-ekonomik nou bann zil, e tou an prenan kont, met an lavans proteksyon nou lanvironnman. So, IDC depi son legzistans, prensipalman in fer kantite atraver proteksyon lanvironnman. Se pour sa rezon se ki ou war sa bann propozisyon, bann land use plan ki devan piblik la ozordi pour konsiltasyon, in dezir kantite met kare later towards proteksyon nou lanvironnman. Bann zil elwanye i en bibliotek biodiversite, lanvironnman teres as well ki marin, e a lavenir pour en pwen referans pour bann reserser anver kontinyasyon limanite. Nou osi, enn nou aktivite prensipal lo zil, se bann high yield, low impact tourism. E sa se bann tourism haut de gamme ki anmenn bokou reveni pour Sesel, me an kozan mwens lenpak lo nou lanvironnman. Sa i asire ki bann spin-offs ki sorti kot sa bann aktivite, laktivite, i kapab ed IDC ek son bann partener pour li kontinyen zer e manage bann lezot aktivite non profitab, tel parey resers, proteksyon lanvironnman, ki neseser pour nou kapab fulfill nou misyon. Nou osi konstate IDC ki nou bezwen en levantay aktivite ekonomik. Se pour sa rezon se ki sa bann plan i fer provizyon pour nou kapab fer bann lezot aktivite tel ki lagrikiltir, akwakiltir, zestyon plantasyon koko, pour asire ki dan lavenir nou annan nou en diversite dan nou reset ekonomik pour nou bann zil. Ozordi, nou pou vwar plan ki pe ganny propoze pour group Poivre. Il Poivre i trouve 270 kilomet sidwas ek Victoria e i konpri en atol trwa zil. Il Poivre li menm, ki mezir anviron 111 ektar, Il du Sud, 137 ektar, ek Florentin ki pli pti e mezir 7.4 ektar. Poivre i konekte avek Il du Sud par en ban disab ki koup atraver resif. I annan en semen 750 met longer ki konekte Bondye Ros, Il du Nord, ek Lapwent, Il du Sud. Ile du Nord i dan laform en laservil kot tou aktivite lo later i deroule, enkli lenstalasyon IDC, guest house, lakaz travayer ek airstrip. Form en leker, en teritwar delika e pa tro frekante e ki ganny konsidere konman en landrwa proteze anba plan devlopman pour Ile Poivre. Airstrip i lenfrastriktir prensipal e i ouver posibilite pour atir touris. Poivre i ofer en kantite lavantir pour viziter, ki swa lo later ou dan lanmer. Sa i enkli lanatir li menm, bann sit leritaz parey letablisman, trail, torti ki monte pour pond, san oubliy fly fishing. In annan lesey pour konstri en lotel lo sa zil dan lepase, me sa pa'n kontinyen. Nouvo plan devlopman i rezerv en letandi en pti pe plis ki 7 ektar dilon lakot nor Ile du Nord pour devlopman lotel. Avek sa nouvo plan, pou annan nesesite pour ogmant kapasite serten lenfrastriktir litilite lo sa zil. Pour lemoman, i annan zis en zenerater elektrisite ki pe fourni kouran pour sa senk lakaz travayer. Si proze lotel i materyalize, pou annan plis dimoun ek fasilite lo zil, alors kapasite elektrisite osi pou bezwen ogmante. Provizyon in fer pour 1000 met kare anplis kot zenerater i ete konmela, Noir Nouveau, pour konstriksyon en pli gran stasyon elektrisite. An se moman, sak fasilite i annan sakenn son pi perdi. Proze lotel pou osi nesesit konstriksyon en sant tretman desarz santralize pour anpese ki sours delo anba later i ganny kontaminen. Provizyon in fer pour 3000 met kare pour sa, dan landrwa kot park koson i ete konmela, akoz son topografi i ba. An sa ki konsern zestyon salte, pros 1 ektar later lo parti was airstrip pe ganny propoze pour sa aktivite ek lenstalasyon en incinerator. Anplis ki sa, kapasite stokaz delo karbiran pou osi bezwen ogmante. Sa plan pour Poivre in pran an kont bann lenfrastriktir ki egziste lo zil e bann lenfrastriktir ki kapab posibleman vini dan lefitir avek bann nouvo devlopman pour sa zil. Sa propozisyon i pran an kont bann lenfrastriktir dan son sans ki lespas in ganny fer pour kapab adapte oubyen ogmant kapasite bann lenfrastriktir ki deza egziste. E osi i annan semen lo zil, bann semen lo zil i pa konkrit, i fer li pli fasil pour fer maintenance e osi azout bann nouvo semen kan i neseser. Sa bann semen i ganny fer anmezir ki devlopman i vini e osi i ganny fer pour akse bann landrwa ki en pe pli difisil pour akse dan bann diferan lokasyon lo zil. Byensir, sa i kree nesesite pour fer akomodasyon, fer provizyon pour fer akomodasyon pour bann travayer IDC, bann travayer ICS, e osi tou nesesite pour fer devlopman, pour fer akomodasyon pour bann travayer lotel. Kontrerman avek lezot zil elwanye, later lo Ile Poivre i tre fertil. Vi ki en landrwa kot ti annan en kantite gwano dan lepase, sa i ideal pour kiltivasyon fri ek legim, pour lotel osi byen ki bann travayer IDC. Sa ki anplis, i kapab ganny transporte dan lezot zil elwanye. Se pour sa rezon ki 11.8 ektar nor avek airstrip in ganny demarke pour plantasyon lafore. 2.7 ektar sid avek airstrip in osi ganny rezerve pour laferm zannimo. Sa lokasyon i pou anpes loder ek lezot lenpak advers afekte bann lezot aktivite nor ek airstrip. Sa plan pe osi propoz en plantasyon koko dan en landrwa apele Femme Morte, nor avek airstrip, pour prodiksyon kopra lo en pti lesel e pour osi prodwi manze pour zannimo. Sa lanmar pros Bwa Blan pe ganny propoze konman en landrwa proteze ki kapab ganny servi konman nursery. Sa plan i deklar Ile du Sud an antye konman zone proteze. Sa i vedir ki napa okenn devlopman ki pou kapab ganny fer laba, apard lakaz Rangers ki'n ganny propoze. Sa i pou ed zot pou fasilit zot travay pou fer monitoring lo zil dan sid e aprofondir zot resers, an vi ki dan zil dan sid, anba sa plan itilizasyon later pou ganny klasifye konman rezerv. An adisyon, apard ki pou fer resers e monitoring, sa i pou ed zot, donn zot plis letan pou reste lo zil dan sid, vi ki i vreman gran, i vreman ris, i annan diversite dan biodiversite. So, sa i pou donn zot en pe plis letan, par egzanp, reste overnight, i annan kekfwa resers ki zot bezwen fer overnight, so zot pa bezwen depan lo mare, si o oubyen ba, so zot pran zot letan. So sa fasilite pou fer akomodasyon pou zot dan sid, i enn sa bann rezon. E sa akomodasyon menm, i deza sitye dan en landrwa kot i deza annan en batiman ki deza egziste. Poivre osi, i tre similer avek bokou bann zil elwanye. Son pwen for, si oule, i an relasyon avek son karakteristik marin. I enn bann site kot, par egzanp, dernyen misyon Nekton ki ti al dan profon, si oule, nou bann lanmer, sirtou dan bann zil elwanye, kot nou ti kapab vwar ki annan bokou larises marin an relasyon avek Poivre, zil Poivre li menm, from son bann profonder ki ase sek, ou kapab dir, ziska bann profonder de santenn met, i annan sa lendikasyon ki sa rises i la. E malgre lo kote teres li menm, i pa as ris an term kantite zwazo migratwar ki frekante, e osi, kanmenm i annan, be selman i pa as bokou as parey bann lezot zil, par egzanp, tortidmer, me i annan, son lenportans i reste. Me selman son pwen for, mon krwar, i lo kote lamarin, pour son lekosistenm lamarin, an term bann seagrass e resif koralyen, ki ankouraz bokou bann lespes marin pour frekant toutotour Poivre li menm. E sa i donn li bokou, bokou valer, malgre lo kote ater li menm napa bokou biodiversite, me son pwen for, mon krwar, i son kote marin. Tou land use plan i ganny pas dan en seri konsiltasyon piblik. Nou montre zot model e plan ki pe ganny propoze pour bann dimoun kapab komant lo la e fer sizesyon e menm amannman. Nou pou met sa available kot minister isi pour bann dimoun kapab vin enspekte pour en peryod letan. Nou ava deside si pour 1 mwan oubyen 2 mwan, depan lo demann piblik. Sa plan i valid pour 10 an. Apre sa, i pou kapab ganny revize tou le 5 an si i annan nesesite.